Nthawi ya nkhani ndipo kupatsirani nkhanizi ndine Robert Kaluwa. Poyamba tione tikhali limodzi tili ndi izi ndi zina zambiri. Unduna wa zaumoyo wati dziko lino silikuchitabe bwino pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya malungo yomwe inakhudza anthu 6 million komanso kupha ena oposa 1600 chaka chatha chokha. Nduna mundunawo akhumbidze Kandodo Chiponda yanena izi ku Lilongwe pa maphunziro a mayiko ena mu Africa okhudza nthenda ya malungo komwe dziko lino likutsalira chifukwa pakufunikira kuchita bwino. Tindi report lomwe alemba Western Quarter. Polankhula pa maphunziro a nthumwi za mayiko 8 amuno mu Africa, nduna yoona zaumoyo akhumbidze Kandodo Chiponda yati nthendayi yomwe imapha kwambiri ana kuposa nthenda zina iyenera kugonjetsedwa mwa njira iliyonse makapo olingalira ndondomeko zochuluka zomwe zakhala zikuchitika kuti ithe. Achiponda ati maloto achitukuko kwa chaka cha 2063 akuyenera kutheka zaka 40 kutsogoloku, koma ali ndi mantha kuti sipadzakhala okwaniritsa komanso otsogolera dzikoli ngati ana adzingofa chotere. Iwo aonjezera kuti aliyense atenga udindo oteteza ana ndi amayi komanso osangoona malungo ngati nthenda chabe komanso kuona mavuto omwe nthendayi imabweretsa. Koma kunduna wa zaumoyo timayika chidwi kwambiri pa nkhani za wana. Mukuonetsetsa kuti mwina mankhwala mwina wankulu athu omusowa koma kuwanaku timakhala kuchidwi kwambiri makamaka nkhani yakatemera. Chifukwa kuti katemera uja amene timapereka kwa wana amanti amakatemera osiyanasiyana, matenda osiyanasiyana. Matenda enaja ndionena kuti mwana akadwala alibe mankhwala ndi kuti amwalira. Chifukwa chake thandizo limene tingampatse mwanayo nkuti alandire katemera. Ndiye tikuyesetsa ndithu muja ndakambira kuti tili kumaboma 12 Malawi muno. Kumaboma umene kujako mukapeza kuti olo health center kwenikweni kumudzi amapezeka katemera ameneyo wa malungo. Mkulu wa bungwe la WHO mdziko lino Dr. Nema Kimambo wati akuvomereza kuti katemerayo ayenera kukhala ongoonjezera, koma anthu afunika aphunzitsidwe mokwanira kusintha maganizo pamomwe amachitira polimbana ndi nthendayi. Chaka cha 2019 dziko lino linayamba ntchito yoyeserera katemerayo m'maboma 11 mwa ana oyambira miyezi 17 mpaka zaka 5, pomwe limagwiritsa kale njira zina monga kupopera mankhwala ndi kugawa masikito othira mankhwala ophera udzudzu. Ndine Western Quarter ku Lilongwe. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzudzula mchitidwe wa andale ena omwe kuti akusokoneza ntchito za nthambi yoona zolowa ndi kutuluka mdziko lino. Ausi ati pomwe andale ena akupyepyerezera mchitidwe wakatangale ku ofesi ena akumasokoneza pa nkhani yokhudza kukweza kugwira ntchito ku nthambiyi. Tindi report lomwe alemba Elijah Pompo. Wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati akufuna kuti mchitidwe wa andale ena olowerera ntchito za nthambi ya immigration kuti uthe. Komabe Ausi avomereza kuti nthambi ikadakumanabe ndi mavuto osiyanasiyana omwe ati boma likuchita zotheka kuthana nawo. Iwo ati posachedwa pa ntchito zina zopereka zitupa zoyenderazi zidzichitikira m'makonsolo a dziko lino ngati njira imodzi yothana ndi mavutowa. Taona mavutowo, tiona chochita chachikulu nchona kuti Amalawi azidziwa kuti vuto ili litaliti chikuchitika ndi chani. Ndimauza PS kuti pasakhale kulowerera andale ena aliwonse kuti koma uyu mupange promote uyu ayi iyayi. Chifukwa zikamatero ena tamangogwira ntchito monyenyali anu ndi omwewo ife iyayi. Pakadali pano mlembi wamkulu mu nduna yoona za mdziko Dr. Stephen Kayuni ati unduna wawo kuyesetsa kuthana ndi mavuto osiyanasiyana omwe akhala kusokoneza ntchito yosindikiza zitupazi. Kunali kukambirana tamvana zinthu zingapo ndipo tagwirizana ndithu kuti zinthu zonse tionetsetse kuti Amalawi akulandira service yoyenera, Amalawi akuthandizika moyenerera kuti zinthu ziyende bwino. Nekuti miyezi yochepetsetsa ndi miyezi chabe tiyenera kukhala kuti zinthu zayamba kuyenda bwino. Boma chithetsereni mgwirizano wake ndi kampani ya Technobrain yomwe imathandizira nthambi ya immigration kusindikiza zitupazi. Nthambi yakhala yokumana ndi mavuto osiyanasiyana. Akatswiri zakafukufuku a Mwapata Institute akuti chiwerengero cha achinyamata omwe akutenga nawo mbali pa zaulimi chachepa mdziko lino ndi 7% mzaka makumi awiri zapitazi. Malipoti lomwe bungwe latulutsa lero ku Lilongwe, bungwe lirati pomwe achinyamata amlingo wa 83% amachita nawo zaulimi mu 2010, mu 2024 alipo ndi 76% okha. John Pokayuni ali ndi zambiri mripoti. Ripoti ili lomwe bungwe la Mwapata Institute latulutsa lero lati chiwerengero cha achinyamata omwe akutenga mbali pa ntchito za ulimi chatsika mdziko lino. Ripoti ili lati mu 2010 83% ya achinyamata
ndiwo amatenga mbali pa nkhani za ulimi, koma pofika lero chiwerengerochi chatsika ndi 7% kufika pa 76%. William Chadza ndi mkulu wa Mapata Institute ndipo akuti pakufunika kuchitapo kanthu kuti achinyamata adzikopeka pa ntchito za ulimi mdziko lino. Tinaonanso kuti chiwerengero cha achinyamata amene ali kugwira ntchito zokhudzana ndi ulimi chikukhala ngati chikucheperachepera pa zaka 20 zimene zapitazi, komanso achinyamata akuoneka kuti akukumana ndi mavuto ambiri, monga ngati kuti apeze ndalama zimene angagwiritse ntchito ngati capital mu ntchito zawo za ulimi, ikukhala kuti ndiyovutirapo, kuti apeze mwayi wa misika imene ili yokhazikika ikhoza kuwathandiza kupeza ndalama zochulukirako, so ndiyochepa. Bungwe la Mapata Institute linachita kafukufukuyu a National Youth Council of Malawi NICOM atalipempha kuti litero. Mkulu wa NICOM Alex Chapota watiuza kuti atsatira malangizo omwe Mapata Institute yapereka kuti achinyamata ambiri adzitenga mbali pa ulimi. Nkhani imene yapezeka mmene mumu ilipatsa ndithu mphamvu kuti zimenezi tizichite mwadongosolo, komanso momvetsetsa pa zinthu zimene achinyamatawo amakumana nazo. Mwachitsanzo pakafukufuku pamene paonetsa kuti achinyamata amakhala mavuto kupeza mwayi wa ndalama, access to finance and capital. Nkhani imeneyi tikambirananso ndi iwo amene ali adindo pa nkhani imeneyi kuti zoonadi zitheke kuti achinyamata apeze umwayi umenewo. Theka la chiwerengero cha anthu mdziko la Malawi lomwe limadalira ulimi pachuma ndi achinyamata, koma ngakhale zili choncho ambiri mwa achinyamatawa omwe akutenga mbali pa ulimi mdziko lino akuchita ulimi omwe siwopindulitsa. Ndine John Paul Kayuni, malo mwa Zodiac. Bungwe la Youth Watch Society lalowelerapo pa nkhani yokhudza ndalama zachipukuta misonzi kwa manja 18 omwe anasamutsidwa popereka malo oti amangepo college ya Mberwa m'boma la Mzimba. Mmodzi mwa maloya awa a Victor Gondwe wa ku kampani ya maloya a John Tenson wati iwo analembera kale kalata mkulu wa zamalamulo pa khumbo lawo lotengera nkhani ku court ngati boma lalephera kuchitapo kanthu potsata zomwe malamulo amanena pa nkhani yotenga malo omwe pa nkhani yonena malo awena, koma mkulu oyimira boma pa mlandu Athabu Chakaka Nyirenda iwo ati sanalandire kalata iliyonse kuchokera kwa maloya yokhudzana ndi nkhani. Tindi report tomwalimba Vanani Nyirenda. Malinga ndi mmodzi wa maloya yemwe akugwira ntchito ndi Youth Watch Society a Victor Gondwe, iwo alowapo pa nkhaniyi chifukwa cha madandaulo omwe alipo oti popereka ndalama zachipukuta misonzi kwa mabanja okwana 18 omwe anasamutsidwa kuti apereke mpata omanga college ya Mberwa, malamulo ogwirira ntchito isanatsatidwe. Agondwe ati iwo apempha thandizo la ndalama kuchoka ku Southern Africa Litigation Center zoti zithandizire nkhani ikafika ku bwalo la milandu, ngakhale kuti padakali pano mabanja awa aziwathandiza pa nkhani za ku khoti mwaulere. Iwo ati analembera kale ofesi ya mkulu woyimira boma pa milandu pa khumbo lawo lotengera nkhani ku khoti maka chifukwa cha madandaulo oti boma sinatsate malamulo okhazikika popereka chipukuta misonzi kwa mabanja awa. Nalembera kale Attorney General kuwauza madandaulo a anthuwa ndi kuwapasa notice kuti ngati boma siliyankha ulo ngati tingakane pa zifukwa zosamveka bwinobwino ndi nkhani tipitiriza mpaka kupita ku khoti. Ndiye timafotokoza process imeneyo, timafotokozanso process kuti malamulo akuti chani munthu akamasamutsidwa ngati iwo amene anasamutsidwiramo chifukwa kumwombera uzakhala pano malamulo ake ndiotani. Kondera anthu achigawo chapakati, nthawi yakwana yoti nawo Malawi Electoral Commission alole Malawi onse omwe ali ndi zowayenereza ziphaso kudzavota nawo monga driver's license, passport, national ID, mwazina kulembana ntchito mboma mokondera ndi kusankhana mitundu, fetereza kukwera mtengo molapitsa. Malawi First, the people first. Izi takana, izi sizomwe Malawi analonjezedwa. Ndi pa 8 August 2024 Blantyre kuyambira pa Upper Stadium mpaka na kuma office a MRA kukasiya madando athu. Lilongwe kuyambira pa Community Ground mpaka kuma office a MRA kukasiya madando athu. Ndipo Malawi First sana tere pomwepo pa 15 August 2024 Zomba, Mangochi ndi Mzuzu konzeka. Tisalole atsogolera nkhanza abodza akatangale kuononga dzikoli. Malawi ndi wathu. Viva democracy, viva Malawi First, the people first. Forward ever, backward never.
nayi nkhata ya maluwa. zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha, nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna, ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni, kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikepo. Kudandaula kwa kholo lako mwayi sudzaupeza. takulandiraniso tione mitu ya nkhanizi pomwe tikupitirira. unduna wa zaumoyo wati dziko lino silikuchitabe bwino pa ntchito yolimbana ndi nthenda ya malungo. Vice President Michael Usi wati andale akusokoneza ntchito ya ku department yopereka ziphaso passport mdziko lino. Akatswiri zakafukufuku akuti chiwerengero cha achinyamata omwe akutenga nawo mbali pa zaulimi chachepa mdziko lino mzaka makumi awiri zapitazi. Ndipo mkulu wa oweruza milandu mdziko lino wachenjeza omwe amaononga ndi kuba zipangizo za magetsi kuti adziwapasa chilango chokhwima. Tipitirire ndi nkhanizi. Mkulu wa oweruza milandu mdziko lino Justice Rezeni Mzikamanda wachenjeza omwe amaononga ndi kuba zipangizo za magetsi mdziko lino kuti mabwalo a milandu adziwapasa chilango chokhwima. Mzikamanda ayankhula izi mu mzinda wa Blantyre pamwambo omwe bungwe la Eskom linakonzera magulu okhudzidwa owazindikiritsa za lamulo latsopano lothalirana ndi mchitidwe owononga zipangizo za magetsi. Zambiri mulipoti tomwalemba Elijah Pombo. Mkulu wa mabwalo oweruza milandu mdziko lino Rezeni Mzikamanda wati malamulo atsopano omwe mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anasayinira mwezi wa Juni chaka chino akupereka mphamvu kwa oweruza milandu kupereka zilango zokhwima kwa onse omwe amaononga ndi kuba zipangizo za magetsi. Lamulo limene lofunikira kwambiri labweranso pa nthawi yake chifukwa monga mudziwa mdziko muno makhala mukudandaulidwa kuti zida za Eskom zikubedwa, zikuonongedwa, magetsi akubedwa, ndi masentesi ake anali ochepa, koma lamulo latsopano likukweza masentesi amenewo. Mkulu wa bunge la Eskom akankwamba kumwenda ati bungweli likutaya ndalama za nkhaninkhani kamba kanchitidwewu. Vuto limene ndalikulu kwambiri maka akamati unongere ma transformer kapena kudula malaini kumene zimatikhudza m'manjira awiri. Njira yoyamba ndi kuti katundu uja tipange replace, ndi mamoti tizikhala busy kupereka magetsi kwa anthu anyuwani timabwereranso mbuyo kukapanga replace zimapanga vandalize. Mina sinkhali ndalama zambiri, koma ndalama yambiri imene imakhala ngati kuluzika ndi revenue imene Eskom imene titolere kwa anthu akamagwiritsa ntchito magetsi kapena zipatalaso mukati zipatala mankhwala ena ngofunika akhale mfriji. Naye mkulu wa polisi ku chigawo chakumwera cha Kuzambwe Ano Kaira wati malamulo atsopanowa akulimbikitsa polisi kumanga ndi kutsegulira milandu anthu onse omwe akumachita ntchitidwewu. Mwazina malamulo atsopanowa akupereka mphamvu ku mabwalo a milandu mdziko lino kupereka chilango chokakhala ku ndende kwa zaka makumi atatu 30 opanda kupereka mwayi kwa anthu opalamula milanduyi kupereka chindapusa cha ndalama. Bungwe la Tobacco Commission lati makilogalamu a fodya 60.2 million ndomwe awalemba kale mkaundula wa mlingo wa fodya yomwe dziko lino likuyembekezeka kulima chaka chino. Mneneri wa bungwe la Teleforest Gwenembe watiuza kuti mlingowu ndi wochokera ku ziphaso zoposa 12,000 zomwe apereka kale kwa alimi omwe aonetsa chidwi cholima fodyayo ndondomeko yomwe atseke ku mapeto a mwezi wa mawa September. Tindi report la Blessings King'ombe. Bungwe la Tobacco Commission lati mlingowu ndi wochuluka kuyerekeza ndi mlingo omwe analemba nthawi ngati yomweyi chaka chatha. Mneneri wa bungweli a Teleforest Gwenembe watiuza kuti pofika pa 2 August chaka chatha iwo anali atalemba makilogalamu okwana 21.7 million
kuchokera ku ziphaso 4,913 zomwe anapereka kwa alimi a fodya. Iwo ati pano dziko lino lachilimika kuti lichulukitse mlingo wa fodya yemwe limalima kufika pa makilogalamu olemera 200 miliyoni pofika chaka cha 2028. tikhala tikulimbikitsa ndithu zimenezi kuti tikhale tikulima fodya ofikira pa mlingo umene makasitomala athu amakhala akufuna, chifukwa tikukhulupirira kuti anthu aja akabwera kampani zogula zikabwera zochulukirapo zonjezereka ndi kuti anthu azilimbirana bwino fodya wathu, zimene zithandizira kuti mitengo izikhala bwino, alimi azisangalala ndipo azilimbikira kuti alime fodya wokwanira. Pakadali pano President wa bungwe la alimi la Tama Farmers Trust Abel Kalimabanda wati ali ndi chiyembekezo kuti alimi ambiri apeza chiphasochi ndondomekoyi asanayitseke kumapeto a mwezi wa mawa wa Septemba. Chaka ndi chaka pofika mwezi ngati uno sindikukhulupirira kuti ndimakhala titakwanitsa 60 miliyoni kilograms, mwina timakhala tili m'munsi mwenimweni, koma apa pali chiyembekezo choti chiwerengero chikula kwambiri chifukwa cha mmene inayendera mitengo ya chaka chino ya fodya. Tiyembekezere kuti pomafika 30 Septemba ikhala tili ndi chiwerengero chachikulu chokwanira poyerekeza ndi mmene ogula akumufunira fodya. Mchaka cha ulimi komanso malonda a fodya a 2023 kufika 2024 mlingo wa fodya wa dziko lino olemera makilogalamu 190 miliyoni ndiye yemwe amafunika pa msika, koma mlingo wa fodya osadutsa makilogalamu 140 miliyoni ndiye yemwe amugulitsa. Izi malinga ndi bungwe la Tobacco Commission. Malo mwa Zodiac kunchewu ndine Blessings Kang'ombe. Nthambi yoyimira mphamvu pa milandu yadandaula ndi kuchepa kwa chiwerengero cha maloya omwe ili nawo zomwe akuti zikusokoneza ntchito yake. Mkulu wa nthambi ya Trouble Kaluwa wa Zodiac kuti pakadali pano ali ndi maloya 48 pa milandu 25,000 zomwe akuti nzosemphana ndi udindo wawo oyimira anthu osauka malinga ndi malamulo a dziko lino. Zambiri mu ripoti omwe alemba Dickson Chivati Kondo. Mkulu wa Legal Aid Trouble Kaluwa pati chiwerengero cha anthu omwe akufuna kuthandizika ndi ofesi yawo ndi chochuluka zomwenso sizikugwirizana ndi maloya omwe ali nawo pakadali pano. Iwo atsindika kufunika kupatsidwa thandizo lokwanira ndi cholinga chotumikira amalawi omwe ndi ovutikitsitsa. Maloya a private ali pa business, iwo ija yawo ndi business, ndiye kuti tingowapempha kuti atithandize opanda kena kalikonse kuwakakamiza okwakopa kuti atigwirire ntchitoyi kumakhala kovuta. Pakali pano maloya amatithandiza chifukwa chonena kuti bungwe lija la Malawi Law Society lisana apase iwo makalata kuti agwire ntchito limayenera kuwafunsa kuti agwire 24 hours za ntchito ya Legal Aid. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yolondoloza chuma cha boma Mark Bottleman watsindika kuti atengera nkhani kwa adindo ofunikira ndi cholinga kuti nthambi ithandizike. Panopo ali ndi milandu yambirimbiri pafupi chama 3,000